Diba? Nice. Nice shot. Beautiful. Ay, sorry. Lagbeto na pang... Boom! Pulot! Nice shot! Good shot. Nice! Ganda. Good shot. Ano ba sa bag mo dito? Tumaliwa lalo. What a view. Hindi kaliwa nga. Oho. Kaya ang sa atin, diretso yun na matapang. Mabagal, ang hina. Hindi ka natuto sa amin eh. Kasi sobrang sa practice green, sobrang bilis eh. Usually first 4 holes dito yung... Come on! Nice one. Clutch, baby! Nice spot. Bogey? Good putt. Nice shot. Ganda. Wow! Carlo Gonzalez. Ay, sampal. Kaliwa. Sa linya ng bunker. Sama na. Sama na. Ang bilis pala talaga. Stay there. Go. Ganda. Wow. Take it, brother. Go. Ay. Hindi naman nag-break. Par. Grabe. Akala ko short yung putt mo. Pasok. Ang bola may nasa ibang bola ko. Boom. Alam mo, kumaliwa, di ba? Ang ganda. Pare. Nice. Ay! Barely. Ano ginagawa? Solid yung tama eh. Go ahead, Carlo. Ikaw muna, bro. Yun, okay yan. Good shot. Pasok, pasok. Yun nga, yung pababa dun. Left to right ba? Left to right. Oh, sa kaliwa. Ay, right. Naligay ko sa kanan. Okay lang yan. Pababa. Uy, at least dilalagpas. Hindi ko ma... Take it, Doc. Good putt. Break. Nice. Pat. Par. Break. Nice pat. Sa tower daw. Kaliwa ng tower. Yung tower. Actually, yung small. Ito to? Yung small. I'm playing your shot also. Di ba? Okay, big, tas may small. Tas big ulit. Yung small. So, straight is good, tas may draw mo better. Boom! Ayun o. Ayun na. Ayun na. Diba? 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 Nice shot! Go! Go! Around the green na, sir. Dapat mo dun sa second tower. Tubig yun, diba? Perfect din. Nice shot. Ganda, brother. Ganda. Lakas din pumayag doon si Carlo. Yun o. Yan. Nice. Good shot. Go! Okay. Tawid. Nice shot. Tawid na tawid. Good shot.
Nice. Good shot. Ay, ano na. Go! Go! Nice! Beautiful. Go! Go! Nice one. Nice one. Bite. Go, go, go! Ay, kulang. Go! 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 Ganda ng linya! Go! Yes! Sulit ang video! Yes! Beautiful! Beautiful! Par yun, oh. Save par? Par yun. Par, hindi. Binibenta ko. Nice speed. Go in! In! So nga, nilagyan ko ng konting kanan ate. Par. Mas ang hirap pa niya kasi ano, pababa. Pero saktong-sakto talaga yung speed. Yun. Sa akin yan. Bang! Bang! Ayaw. Hipan mo! Go! Sampal na naman. Pero yun, sakto. Bounce. Uy, wag dyan. Wow. Good. Nice shot. Wow. Kick right. Go. Nice run. Ay, mali ang bounce. Inano, Sama ng sipa. Dokrayan yan. Kahit ulit, pababa. Duet. Sama nung down up eh. Bogey. Sakto. Biglang namatay doon, oh. Pasok! Uy. Bogey. Lang. Okay lang yun. Wow. Nice shot. Ayan, So di siya. pure. Nice. Diba? Malayo. Nice shot. Ganda, ma'am. Mas malapit. Parang udin pa. Diretso lang. Lakas naman. Ang feeling. Okay. Yung sa'yo, pataas. Kaya tumutok pag gano'n. Hindi. Yun! Sa pababa. Thanks, Reed. Sa pababa siya. Diretso na ate, no? Left and right. Ay, Luis, so Luis dapat inaano mo, tinutulak ng gano'n, Luis. Ano? Nagmamadali. Par. Ba. On the green. Ano ba? On the green na yan. 30 lang may iwan dyan. Beautiful. Parang around the green na, sir. Yun. Nice shot. Grabe naman yun. Good shot. Uy. Sige. Bite. Hit. Hindi gumulong, buwisit. Nice one. Kulang yan, brother. Sabi ko, kala ko sobrang bilis. Malaki si bat.
Ito yung mabilis. Hindi umabot dun sa mabilis. Balik na tayo sa dati. Ay, kulang pa. Nice one. Nice one. Ay, naharangan ko ba? Oh, hindi. Okay lang. Nice. Uy! Bogey. Okay lang. Safe pa rin. Sabi ko na hindi aangat. Yan. Nice shot. Ganda, okay lang. Go! On the green. On the... Going for the hero. Yung sabi na kasi yan, scoring goals is Go. Ayaw maniwala eh. Naglalaban ng puso at ano, Puso at isip mo. isipan ko. Sabi ng isipan ko, Ang laki. Parang nakulang na. Parang isang bola pa tayo. Nice spot. Isang bola pa. Bogey. Ay, Ganda ng tunog nun ah. Nice one. nice. Yun, pare, pasok sa panty. Kasi panty fairway ito eh, gets mo? Ay, pag ganun. Ah, pag ganun. Tama lang. Nice shot. Nice shot. Ganda. Dikit na naman. Ang laki ng brief. Ang laki ng brief. Ang laki ng brief na binigay. XXL. Par. Ganda nun. Sinabi mo kasi wala pa tayong par. Nice spot. Puso dami natin one par. Ganda. Nice spot. Ay, lakas. Hindi niya dito Luigi left. So with you, Sa right lang ng konti. kanan nung card path sign sa left. Nakita mo yung card path sign sa left? Right lang. Right lang. Nice Yun! shot. Ang ganda niyan, pare. Okay lang yun, sir. Okay lang Kick yan. right yan. Okay lang yan. Magkikik right yan eh. Yun! Wow, wow, wow! Nice shot. Kanan lang. Ay, short. Lakas ng hangin. Ganda daw. Nice shot. Ay! Go! Sobrang kapit. Dun sa may itim na yun. Ano? Saka loob na ng Ang hina pa rin. Ang hina ng mga pat ko. Ang hina ng mga pat ko. Ay, shit! Kulang ka, dalma. Bogey. Yan! Wow! All set, Ganda, diretso. Oo. Wow! Nice shot. Maliwa naman. Nice on! Yun, baba. May lubak eh. Hina pa rin talaga. Sa lubak yun eh. Gutom na gutom na. Par. Nice shot. Ay, short. Nice shot. Ganda yan. Baba. Baba. Ay, tumigil. Short pa rin! Sabi ko nang hindi short, short pa rin. Saan tayo? Par.
Ganda naman no, pag in right. Naiilang ka talaga sa right. Yun! Nakuha mo rin! Go! Okay. Nice shot. Ate, Nice shot. subukan mo, Carl, ano? Ate, May bola ka? Ganda ka. Ba't ang Bye. tulis? Tulis lang. Ay, bumali. Hit. Come on! My goodness. Nice spot. Double bogey. Ay, bumuka. Hindi nag-turn. Safe naman. Nice! Nice! Nag-draw. Pick right. Pick down. Mabilis. Wow. Ang lakas. Mabilis na sa dulo. Ano ba yun? Boom! Tumalon. Masama talaga ng green. Bogey? Akin na to! Ang guys na! Akin na to! That's what she said. That's what she said. Nice draw. Pulot. Ganda. Oh, yes, sir! Beautiful! Grabe ka sa akin. Hanip naman yun. Hanip! Hindi ko alam kung sinadya o champa eh. Living on the edge. Living on the edge talaga eh. Diretso pa rin, diretso pa rin. Diretso pa rin eh, oh. Diretso, brother. Oh. Yo! Okay, Nice nice shot. one! Ganda! Nice one. Pero pwede na yun eh. Lakas! Ay! Lakas naman na pitik. B2B ka. Bogey? Ay, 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 kaliwa, kabig. 50-50. Nice. Ako, Hindi. right. Wala, safe. Safe yan. Yes. Parang safe. Diretso na talaga, brother. Ganyan lang, oh. Yun. Turn. Sige, liko. Sige pa, takbo. Sige pa. Kulang. Ito yung sinasabi ko, Luilo. Pag na... Inside. Dito Inside. boys. Bogey? Kaya pala sabi mo perfect. So, ano? Sabi ko konti na lang perfect na yun eh. Pakimark ulit. Pag na-catch ko yung ano. Home course pa na. Home course. Ay, Kulang sa kanan. Ganda pa naman sakto. patong pero ay! At least yung sigaw mo ngayon nagiging lalaki. Medyo malalim. Nice shot. Okay yan. Go. Takbo pa. Sige pa. Go! Napalakas. Tama na. Bogey? Wow. Iba talaga yung tunog ng pink. Boom. Yung mga palo namin ganyan sa valley, puno na yan, no? Oo. Talaga. Ayun, lumabas.
Go! Go! Oh, na. Bogey. Wait, check. Ganun lang, alam mo. Sa ayop, oh.